22 hoite 25. Sung ba ma se klái tong ni le. Bhagavad Gita je aburuhma, pra khe chibroima, kautheh khe ba le kholpheh noi nchi yo, kholpheh ba. Shri Bhagavan uvacha. Shri Bhagavan uvacha. Prakashaṃ ca pravrittiṃ ca. Prakashaṃ ca pravrittiṃ ca. Mohameva ca Pandava. Mohameva ca Pandava. Na dvesti sampravrittani. Na dvesti sampravrittani. Na nivrittani kaṅkhati. Na nivrittani kaṅkhati. Udāsīnavadāsīno. Udāsīnavadāsīno. Guṇairyo na vicalyate. Guṇairyo na vicalyate. Guṇā vartanta ityeva. Guṇā vartanta ityeva. Yo avatiṭṭhati nengate. Yo avatiṭṭhati nengate. Samadukkhasuskhasvastha. Samadukkhasuskhasvastha. Samalostrasmakañcana. Samalostrasmakañcana. Tulyapriyapriyo dhīra. Tulyapriyapriyo. Tulyanindasamstuti. Nindātmasamstuti. Mānāpamānayostulyam. Mānāpamānayostulyam. Tulyo mitrāripakshayoh. Tulyo mitrāripakshayoh. Sarvārambhaparityāgī. Sarvārambhaparityāgī. Guṇātīto sa ucyate. Guṇātīto sa ucyate. He, means paimo no pore thanai ha, na joto nuhmai ou. Kchusoyang Chumari Gnang Therha sa ha. Kchusoyang Chumari Gnang Therha sa ha. O Pandu bsala. O Pandu bsala. Je phorna. Je phorna. Kara phaimo. Kara phaimo. Samung wo bkha gbamo bai. Bkha gbamo bai. Sole yagmo. Sole yagmo. Baihkhouh phai phuh. Baihkhouh phai phuh. Bu. Bu. Naisleh ya. Naisleh ya. Akhe abo rao kaoh ye thanng phuh pho. Akhe abo rao kaoh ye thanng phuh pho. Khatung ruhphi ya. Hayong ni tongmung mari rao ni bodei mthing yagmo wo thir khe ye akhe lori ya khe ye tongnai. Tongmung mari rao chouh se samung le tang ye tong ou hing ye si ye boichouh khe tongnai. Tongmung mari ni laisa nang ye tongphi nai. Je phorna phola wo thir khe tongmai tongnai. Akhe khakchangmo bai khadugu no baha khe nai ye tongnai. Je phorna hadu longthai akhe rangzag no baha la khe ye nuh nai. Je phorna khasouhmo bai, je phorna khasouhmo bai, khasouh yama poto no naimo, khasouh yama poto no naimo, baha khe mai nai. Baha khe mai nai. Je phorna jromsoimo tongnai, je phorna jromsoimo tongnai, saphi yagmo bai, saphi yagmo bai, bole yagmo wo, brom bai, lachiman wo, choungmo baha khe mai nai. Je phorna bikching bai rangsu no, je phorna bikching bai rangsu no, bkha thangha khe mai nai. Bkha thangha khe mai nai. Akhe je phorna hayong ni, akhe je phorna hayong ni, bangmo suh tangmung rao no, bangmo suh tangmung rao no, yak kar nai. Yak kar nai. Bodei ongnai no se, bodei ongnai no se, hayong ni tongmung mari rao no, hayong ni tongmung mari rao, baihmai nai phorna hing yagphi ou. Phi ou. Bo khe means paimo ha. Soto rojo tomo, tongmung mari bodal thamma no baih thanngmai nai rao khe bodei khe ong nai. Brao tongmung khe bodei ong nai. Khe mchikhouh rimo, means paimo Srila Prabhupada khe jam se. Srila Prabhupada ki jai. Mchikhouh rimo, o, bisi le lau ya le. Arjun kauthai thaitham juda juda sungphi ou, akhe Probhu khe abo no keha pai khe tre keha khe kaupherao ye tong ou. Bo kauthai rao wo Krishna skang wo sakhlai ou, keha tongmung mari ni sahka wo tongnai le mungha no pho naisleh ya, ongba kharsi nang ya. Akhe mungha ni khe ye pho khatung kha hiao ye tong ya. Jephuh wo keha kthang tongnaima bo hayong ni bsaoh wo bul yag ye bo hayong wo ma tong ou. Abo ong khe bchi ni nangnai bung le bo hayong tini mungtham tongmung mari ni je mungha mari mthingmo bsing yo sei. Jephuh wo bung gboima ni bsaoh ni baihkhouh nangmo ong nai. Bung le bo hayong ni tongmung mari rao mthingmo ni pho baihkhouh nangmai ou. Himba bung abo mmang ni baihkhouhmai yakho ong tonggra khe, bung abo rao no boichoh khe ye thor kroi tong yag nai se. Bung le saohguthe no Probu no bonjemo wo se thepha yag nai se. Abo bai bung bahaingmthui ni bsaoh no bini sning yagmung ongmo no saoh bsaoh pao ye thanngmai ya de? Jephuh wo keha ongnai bini bsaoh no moito mai ye tongnai, arphuh jora le bung tharphang no msang ni hing ye samung pho no tangphi ou. Himba jephuh wo abo moito no Krishna ni thing yo tuise ye tnangnai, arphuh le tharphang msangmo ma le sasaoh se thaoh ye ma thanng nai. Bo hayong ni bsaoh le mungha se chuh ya, akhe abo bsaoh kauthomo pho la yag nai nang ya ma se. Bsaoh wo tongmo hayong tini tongmung mari rao le samung tang ye no thanng nai. Himba Kchusoyang gnang phola le abo samung tang yagmo rao bai le gbulmo gdalmo kroi se. Bung brekhe ye gdal ya ongphi tong? Bung le abo bsaoh no tongtho ye toi mchu ya, abo bsaoh ni baihkhouh ni pho mchuphi ya. Bodei khe ye tongmung mari rao ni sahka laisa nangmo wo tong ye abo bhokto le saoh bsaoh se youh ye thanng ou. Bung le hayung tongmung mari mthingmo rao ni youh ni pho saohthaih tong ni nang ya sei. Abo ni lainangmo wo sung yagmo khe, tongmung mari rao no baih ye thanngnai phorna ni tongmung no tui ye sei. Hayung ni bahai mthui yo tongnai phorna le bsaoh no ri yagmo brom, akhe brom sphái yagmo bai dursa ye yag ou. Himba hayung ni tongmung mari no toflai ye baih tongmainai phorna le, abo deima brom maimo akhe brom sphái yagmo rao wo mungha thor kroi yag se. Bung le Khristo bkha sramo bini tangmar no se tang ye tong ou. Akhe tre bai bung no brom de ri yag ri yag ya, abo no bkha khe ya. Bung le Khristo bkha sramo wo bini tangmung bai thamo poto se la ou. Are khe bini le bo hayung ni manoi rangzag ongba hloungthai mungha se nang yag ya. Khristo bkha sramo ma wo nangkhruhnai no le bung bini bikching khe ye la ou. Akhe bung le bini rangsu rao no pho kharsi ong ya. Bung le joto no se baohha khe ye choung ou. Akhe bangmo suh poto no naibaohha khe nai ou. Tma hing khe, bung kaham khe ye siphi ou, bo hayung ni bahai mthui ni tangmung wo bini mungha tang yag naima kroi. Somaj bai party ni poto rao bung no luleh khe samai ya. Tma hing khe, somaj ni klái bahcha akhe rohchoh ongmo rao ni hawang le srahha ni poto sei hing ye bung simo ong mi. Bung le bini saohguthe ni le mungha se tang ni choung ya. Khristo ni khe ye le bung je jatma pho tangmai ou. Himba bini saoh keha ni khe ye le bung mungha pho khe ya. Bodei khe ye tongmo rao bai se gboima ni hayung ni tongmung mari rao ni kláisa nungmo kalam wo tongphinai ou. Boro no news paimo pai.